Táid beo tíoibh bhríon an seo ag léamh roinnt scéalta nuachta ón nuachtán don 16 ní feabhra 2019 agus mar a eicíonn sibh tá an príomh-phictiúr an léinneamh ón India. Na milliún san India ag teacht le chéile cruinniú ag teanóil ag gabhar Kumbh Mela an cóisianóil nó an tóstal religiúnta is mó Daon. Agus ní bhhain gur bé an tóstal religiún is mó Daon sé an tóstal is costasaí freisin. Ach tá roinnt firbeannaithe sagart san India deireadh nach fiútáda agus nach bhfuil ach féile. Tá na Daonlathaigh ag tuairte aidáíre hanis an teachbán sa bhliain fiche. Ach cá ní raibh siad a gcuid fuinneamh a gris Meiriceá nó a gris gréine. Sé sin a ní raibh siad a meán iarthar áit san í mar Pennsylvania, Michigan, Indiana áit san í mar sin, nó Florida agus na Seandaine. Níl sagam an bhreag rian an scéal agus mar sin ní léithí mé. Thar lear rís an tín tá ceanara na Síne Xi Jinping tar éis na céadta oifigí a tharraingt go Beijing go tapaí chun fráinneacht a chur inniúil a chomharthú. Níl is agam an bhfuil fráinne gceist ach is cosúil go bhfuil Xi Jinping tinneall. Tá an bhliain seo riamhach le risce. Tá níos agam cad an risce. Ach deir Xi tugann sé ráha nó foláidirh atá lom go leor imlíana tá comórthaí íogaire tá cagad trádála ag leanach de raibh agus tá feithtí is dócha go bhfuiltaí choiríil nó mídhuimhneas haint chlí éigin. Tá an stuchmhairteán nó na hiniacs is stuch chomhdháird agus sa bhí siad a riamh ach tá seo tarlú mar gheall ar na cólachtaí ceannach Scaireanna ar ais. Ní sainiúlaí mé an cleachtas seo ach is dócha go bhfuil siad á gceannach a raibh mar tugann sé cead a gcéin dóibh. Ní bhíon ní chathair siad áard a thuairt ar na scar healmhóirí. Má siad féin na scar healmhóirí. An ionan marga an taramh é seo. Tá na hiniacsí ord mar gheall ar a gceannach ar ais seo. Tá na hinne stóirí chus tealaí ag díal ar ais.
Tána cistí pension ag díal arás, tána cistí frithbhárteacha ag díal arás, tá categórí iomlána eile in éistúirí ag díal arás in measc grúpaí neamhbhrábúis cistí dearlacha. Sin focail nuadam san is dearlach ó dearlacha. Chomhlachtaí inéistíochta príobháideacha agus cistí an taobhais. Tá neamhchínteachta leanach de raibh ach tá ceannach reis seo tar éis an marga a chaineáil go háard sa bharige. Snámh go háard? Na hOscars. Bhí éagsúlacht agus Ilchineálacht i réims na hOscars gur dtí gur tháinig an casa plotta dearnach. Bhí an bua ag Green Book. Nus Amadáine hetí clé is mó síle atá curnaí leabhar an scanáin agus leabhar. Deir siad go bhfuil an scéalró himplí agus go bhfuil tar i deanna beagas fiú den chinéocha sa bhí réims i deisceart. Néadar an cumaileó go bhfuil scéalan chinéocha sig fáil insint paibli daonda beidir go bhfear leo man bléihí cineachas i deisceirtinéachar. Amatí, sean scéal typiciúil a New York Times agus na meán bréag chléiteach clé, na bréag bhean ar netsa chlé. Robert Mueller ag leanach de raibh leis visrúchan go cáréiseach, go feisileach, go háardalach. Ní Robert Mueller in éair, ach Andrew Goldstein, cearcha ceathair bliain d'aois agus an tinchúiseáir do Robert Mueller. Agus sesin an crán tacanach sin is scríomh síos. Come leis cé. Sesin crán taca na fórne. Well, fecinn tú trí éileán. Ceannach a firin, ceannach a bainean, a ceannach go déineasach sin ceann sa lár. Deir sé go bhféadach taide ar na hainmhithe seo cabhraitheoirt de haideoirí galar a chlai. Níos agam conas. Tá Aragon tí dlí císa a ri, anas nach féidir i tíarnaí talún an císa ardú. Tá an chógáil tí foláid van Uachtarán i le éigeandáil agus an teorainn a chur an neamhní. Is Sasanna tá Jeremy Corbyn is cosúil son a bhóta inis, bhóta na naoine. San Astráil tá tar éis fáil amach gur ciontaíú an Cardinal George Pell as míú saite anna ar fáistí go sábhal a tíir sin. Níl sa gom céirtá cearla seo ach
tá an caidre bheidir an rúis agus na Stáit Untaithe I gaiidir níos casta a rís margheall ar a bollan míl me amlan cínte cén fá ach a bhain go maineann sé le targeoirí gás nádúra leachta a bheith ag breoslú na Poloine. Ceach leor. Tá an Meiriceá de Blasio ag chur deire le tionscadal féosathe Scaireanna in Nuacht. Dís tionscanmh tugran ó tionscadal. Tugra, teorainn. Ach idir an dálíonn tar éis $63 milliún a chaithfear bhuair tí. Nílas agam cén fá go bhfuil na hIriseirí ar neti chlé ag géaré gombeadh lucht an aisin ag géire aghaidh ar pholaíocht nó ceisteannaí sóisialta. Ach tá á gáine margheall ar a neamh chiomantach agus go neamh dúchrachtach nó neamh díogarseach tá siad I le ní ceisteannaí móra sóisialta. Just fascinating. Margheall rudí nua atá faighte amach faoi fuinneamh doracha Tá muid tríis fáil amach go bhfuil an Ilchineálacht ag fás níos tapúla ná mar a raibh ag súil leis. Agus tá réir sin chamuid stair an chosmais a aiscríomh. Nílas agam céir tá Brendan Fernandes ag déanamh ach banan sé le haclaíocht. So tá ar a caint faoi bailhá a chur ort féin don Whitney. Tá tuispeántas aclaíocht ar siúl sa Whitney ar Museum Allen. Tá John Mulaney agus Seth Meyers ag déanamh scigaithris ar Sondheim. Stephen Sondheim nach baint ag le ceoldrám í nach rá I meamlán cínte faoi. Tá Robert Kraft in níos mó díplóide ná mar a bhí sé. Tá tar éis géarú ar na cúiseannaí ina le. Is cosúil go raibh sé ag íc strípaí. Céhí Olivia Moultrie. Cailín 3 bliana díag. Agus tá si tríis sainail le gníomhre agus le Nike hena féin agus éireas an scoláireacht ollscoile a fuair sí níos a hín díag. Éon díag, uair díag. Inis is imreoir garamúlaí. Má chaithe go bhfuil sí ard éirimúil ach ní cheart a fáistí 3 bliana díag go bheith le bheith man sport garamúil de heisir bé dar liomsa. Well, a jou. Ceir de dhéanam leis na pocail sin. Rinneama am medí I cínt. Tá me tar éis nuacht an 23 dhéana in náit 22. Well, pocail simúile. Roscaireacht. Rhetoric. Táthúir. Duine I de hácheantar a hawn is tócha. Nuaisach. Duine nua nach Bdeanú. Neidir bus sé sa bhoclar beag
Manuel by Nuacht. Sé duine nua. Duine nua. Lúntas. Ní cha tú méid domlán an airgid ik. Scaf an crackan a Westster de kids. Táhí gá de cheangar li chéile, idir mar cheanglóch lecair de rud a kint, nó mar cheanglóch cruach leate le rudile. Rud a chur a bhentar gealach ar rud a kint stocha. Crechador, duna ginnens crecha mar bactíre mar hapla. Gléineach soléir. Nihúil banan sé le nithe le rudaí. Cléadúil banan sé leis na sagart. Má bhíonn tú críosach, bíonn tú ciacrach. Bhrú. Brú ar. Neamhíce gan ik. Deilteach conspóiteach agus achrannach. Trí rud beagnach mar an gceanna. Seachantach nóair nach chud tú gcír rud a admhail. Cosantach son an sin agus bréag chothúil nó leabhnáireach. Focail a hainniu. Okay, so, well, ní má omlán sásta liom féin, ach tuige man is céad rinne me. So, is dócha gúil me dré, agus gur féidir liom deire a chur leis an daifid seo, Tású legum gur bhain si bhúsáid Ilchineás, agus go mbeidh muid ag caint le chéile a rís sarabhad idir an dálíonn guím rath dé oribh go léir slán.